dagiti ladawam dagiti karim asyak tulae uray sa dinuman iti ayan mo sikat linaon tuy puso ken panunod ko tunggal naglabas daritma sikat ipit-pitig daytoy puso ayan ayat nga awan umarta ay ayaten ka hinggat tungpal biyak adaak ditoy agay ayaten ka tuy puso para laing ken ka ayat nga awan patigana at nanayon nga ipatpateka sapay ta awan patinggana at nanayon biyak ko nga ipatpateka hindi ngam kuma tuy puso wen biyak ko ay ayaten ka. Tunggal naglabas ang darigma sikat ipit-pitig daytoy puso ayan ayat nga awang umarta ay